فقد فاز المتقون. وقال تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى حيلتي من بعدي فكأنما رآني، أضاءها شوقا علي، حرم الله جسده على النيران. صدق الله العظيم وصدق حبيبه الكريم. Kaum mak, kaum ayah asoe syeuruga, di mana nibak malam nyoe hana tutoe nyang leubeh aula, hana kata nyang leubeh sempurna untuk ulôn tuan nukilkan, melainkan dengan mengucapkan bandum pujoe meuwoe keu Po teu Allah, nyang mana lé Allah nibak malam nyoe ka neubri keuseumpatan keu geutanyoe bandum. Hingga bak malam nyoe geutanyoe ka hase tameurapat, ka hase tameusapat deungon wujud dan maksud. Geutanyoe peugét acara dakwah Islamiyah dalam rangka tapeuingat uroe lahé kekasih Allah, Nabi geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi bersabda, "من رأى حيلتي من بعدي," soe nyang tem kalon lôn óh lheueh hana lé lôn, "فكأنما رآني," maka seolah-olah lagée ka dikalon lôn. رآها شوقا علي. Kalon nyan seunang até, geumbira, galak jih keu lôn. Peue hikmah? حرم الله جسده على النيران. Neupeuhareuem lé Allah Taala jasad siman-siman nyan terhadap apui nuraka. Apui nuraka. Rupanya hana cilat-cilat. Geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tadeungoe riwayat Nabi, hidayah Allah. Peue? Pemberian Allah kepada geutanyoe, hikmah Allah, yaitu neupeuhareuem tuboh terhadap apui nuraka. Nyan, na hebat. Na hebat. Tadeungoe mantong riwayat Nabi teuh neupeuhareuem tuboh terhadap apui nuraka. Teuma meunyoe ka neupeuhareuem tuboh terhadap neuraka, neuseudialah teumpat lé Allah tamong syeuruga. Lôn tanyong, na galak tamong syeuruga? Brek that, sang leupie harapan daui. Ulang. Na galak tamong syeuruga? Nyan barô na hi WO. Tiga tu, beubagah-bagah, tamong syeuruga pane jeuet leumbang-leumbang. Bagah-bagah sahôt. Ulang, na galak tamong syeuruga? Tiga tu, tiga tu, na galak tamong neuraka? Tahu nama? Mak, ayah, jalan tamong syeuruga mudah ni. Mudah, mulia, indah, tapi meusurot-surot hana soe peurunoe, mantong han maté. Sedangkan jalan tamong neuraka meuhai, payah bayeue, meuseunoh-seunoh. Nyan bukan? Nyan bukan? Hana salah lagée ikheun di sidroe penyair, peue ikheun? Kalau mau melacur, harus pakai uang. Kalau mau berjudi, harus pakai uang. Mau mabuk-mabukan, harus pakai uang. Mau haram-haraman, harus pakai uang. Ternyata jalan ke neraka mahal harganya. Walaupun mahal, anehnya banyak yang suka. Kalau suka sedekah, harta akan berlimpah. Kalau suka beramah, teman akan bertambah. Kalau suka sembahyang, jiwa akan jadi tenang. Kalau suka puasa, sehat jiwa dan raga. Ternyata jalan yang ke syurga murah harganya. Walaupun murah, anehnya banyak yang ogah. Hana lé, Bu? Hana lé. Nah, kalau nanti ada yang masuk neraka, bukan karena Tuhan tak sayang hambanya. Kalau nanti ada yang masuk ke syurga, mungkin karena dia memang berusaha. Semua terserah kita. Nyan ban dikheun lé Ma Iraman. Syurga neraka ka neuseudia lé Allah. Piléh geutanyoe ka na pikeran jalan teuh. Bèk singoh peusalah Allah. Nyoe keunyoe siat teuk udép teuk payah tapike tatimang-timang. Bèk salah woe. Ka meuho jak, hana meuho woe. Ka, keumudian dilikot nibak nyan lom, óh lheueh geutanyoe pujoe Allah. Karena Allah lah yang menciptakan segala-galanya. Allah nyang peujeuet tujoh lapéh bumoe, tujoh lapéh langèt. Nyang hana Tuhan selain Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tadengungkan kalimah nyoe, ho mantong tajak kalimah thayyibah. Mudah-mudahan maté teuh tateumé kheun kalimah la ilaha illallah. Allah nyang peuteuntèe pula bak malam nyoe, geutanyoe até tameusapat, tameurapat untuk tadeungoe riwayat kekasih Allah. Dan pula Allah Taala nyang ka neuciptakan Nabi Muhammad leubeh awai daripada neuciptakan nyang laén. Donya nyoe deungon Nabi Muhammad awai neupeujeuet Nur Muhammad deungon seulang 2000 thon. Setelah Allah ciptakan Nur Muhammad, óh lheueh nyan baru neuciptakan tujoh lapéh langèt, tujoh lapéh bumoe, lat batat, kayèe batèe, aneuk cucoe, sampoe trok bak meulintèe. Awai na Nabi Muhammad, "Khalaqtu asya'a li ajlika." Menciptakan sesuatu karena gata, hai Muhammad. "Wa khalaqtuka li ajli," dan menciptakan gata karena lôn. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya'." Meunyoe kon karena gata, meunyoe kon karena gata, hai Muhammad, hana lôn ciptakan sesuatu. Jadi, karena ka neuciptakan Nur Muhammad, maka neupeujeuetlah alam semesta. Sahabat pun neupeujeuet dari ruh Nabi. Tetesan ruh pertama diciptakan kepada Abu Bakar, tetesan ruh Nabi kedua diciptakan kepada Umar, tetesan ruh Nabi nyang keulhèe dipeugöt keu Utsman, tetesan ruh Nabi nyang keupeuet dipeugöt keu Ali, tetesan ruh Nabi nyang keulimong dipeugöt keu bungong mango, tetesan ruh Nabi nyang keunam dipeugöt keu breueh padé nyang tapajoh di jinoe. Jadi, breueh nyan dari ruh Nabi Muhammad. Maka tacok breueh nyan, takhanduri lom keu Nabi teuh. Tanda meunyoe syukur nikmat nyang paleng rayeuk, terutusnya Nabi Muhammad sebagai nabi dan rasul. Tapeurayeuk lom uroe lahé Nabi deungon asal daripada ruh Nabi nyan. Maka nyan sibarangkasoe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi khanduri keu pang ulèe, neupeumudah raseuki lé Allah dalam thon nyan. Han rugoe geutanyoe tapeugöt khanduri maulid. Ka. Kemudian dilikot nibak nyan lom rahmat meuiring seujahteura. Mudah-mudahan senantiasa mengalir ataupun selalu beserta saleuem. Mudah-mudahan senantiasa mengalir kepada junjungan alam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang droeneuh nyan na kheueh meurupakan sidroe hamba Allah, putra Abdullah, utusan Allah kepada umat manusia dalam arena kehidupan yang panas membara. Nabi nyang paleng gét akhlak. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Karena dengan berkat akhlak Nabi nyang paleng gét, droeneuh nyan dicinta oleh setiap kawan. Ha? Disayang oleh setiap, apa, disegan oleh setiap lawan. Akhlak Nabi sangat terpuji. Akhlak Nabi, yang pertama, Nabi hantom pernah beungéh-beungéh. Nyan akhlak Nabi. Hantom beungéh. Adak pih beungéh Nabi kon karena nafsu, karena ka menentang dengan agama, nyan baru beungéh. Pelecehan agama. Masa Rasulullah na sidroe Yahudi, dipeulaku sidroe aneuk dara ureuëng Muslim, diikat jilbab, teungoh beulanja diikat jilbab, sehingga watée beudôh, meurintah jilbab u kursi sehingga meurideuek lah asoe dada. Neuteupeue lé Nabi, beungéh neuh. Yahudi nyan bah minah daripada gampông nyan. Nyan dum beungéh Nabi terhadap ureuëng pelecehan agama. Geutanyoe inoe peuleceh agama Islam tu mantong slow-slow mantong pat yum tu. Na yum dalam singoh ngon Allah Taala. Hana yum, gaya yum manok potong. Nabi baru beungéh apabila agama ka dipeleceh. Nyan surah keudroe, surah keudroe. Ka dipeleceh agama. Hati-hati kaum mak kaum ayah. Nyoe PKI beuh. PKI ka dipersiapkan droe di acara. Nyang Cina, nyang po PKI Cina. Beuteupeue lé droeneuh nyang bahwa seluruh Indonesia, tanoh Cina nyang ka ibloe ka jeuet keu milék Cina, ha, 60 persen. Tanoh bumoe Indonesia. 60 persen ka le tanoh Cina ngon tanoh geutanyoe lam nanggroe nyoe. Maka jinoe meunyoe hana neumeusaboh droeneuh kaum mak, lagée aneuk manok meukleh sidroe icok lé keurapée. Ha? Icok lé uleue, icok lé kleueng. Nyoe peunteng that. Al-jama'atu rahmatun, meusaboh teubuka pintoe rahmat bantuan Allah meurumpok. Wal firqatu azabun, sedangkan bercerai-berai neubuka pintoe azab, pintoe azab neubuka, geutanyoe neusiksa lé Allah Taala. Islam kal jasadil wahid. Al-Islamu kal jasadil wahid. Islam nyoe seubeutôi jih lagée tuboh nyang saboh. Kiban surah tuboh nyang saboh, meunyoe meusipak batée teupileuk ukée jimeukam, jaroe uneun, aki uneun meusipak, aki wie hai tem jak lé. Nyan bukan? Nyan bukan? Babah turot kheun, aduh, uma sakét that. Ha, ie mata ro, jaroe gusuk. Gaki nyang sakét, jaroe, nyan kiban bagaikan tuboh nyang satu. Oleh peurati di tuboh nyoe geutanyoe ka tajak gaki uneun ukeue, gaki wie siap surot u likot. Keutika gaki wie maju ukeue, gaki uneun siap surot u li, sehingga indah bak tajak. Na tajak meunyoe uneun, uneun mandua ukeue. Kiban na jak? Meunan cit jaroe, meunyoe ka jaroe uneun ukeue, jaroe wie siap u likot. Surot. Meunyoe jaroe wie ka ukeue, jaroe uneun siap u li, sehingga indah bak tajak. Ya, bak tajak. Hantom pernah meudawa itu tidak. Hai guru, basigoe bandua di ukeue, ukeue bandua. Bagaimana meunan tajak? Kan? Hana kan? Nyan al-Islamu kal jasadil wahid. Islam bagaikan tubuh yang satu. Nyoe bah tapike, kaum mak, kaum ayah, payah tapike tatimang-timang, ureuëng kafé cukup meusaboh, beuh, cukup meusaboh kafé untuk dipancu Islam. Karena ureuëng nyan berpendapat, gara-gara Islam lah kafé-kafé hana bebas. Maka bak cara PKI, Syiah, Wahabi, laén ngon Kristen, Nasrani, Majusi, saboh tok Islam nyang diseurang persis lagée kheun Nabi, Islam singoh akhé jameun, lagée hidangan dalam talam nyang dikeureumun lé para teutamu mandum lhok lam hidang nyan. Nyang cukup sedih, Islam sendiri turut poh Islam. Islam sendiri turut peuseumpit Islam. Islam sendiri turut membentengi Islam untuk bék jeuet bergerak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Al-Islamu mahjubun bil muslimin. Islam itu tertutup, terhijab, terdinding oleh orang Islam itu sendiri. Islam toh, Islam nyang bangai, nyang gadoh pike keu asoe pruet, hana pike keu nasib umat, hana pike keu nasib agama. Ka dilikot nibak nyan teuma lom, oh lheueh seulaweuet saleuem keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga mudah-mudahan rahmat sejahtera senantiasa mengalir kepada keluarga droeneuh nyan nyang suci murni, permaisuri neuh nyang selalu setia, nyang rela dikorbankan harta dan benda hanya untuk Allah dan Rasul-Nya. Keluarga Nabi, lagée Khadijah, sangat cinta kepada Nabi. Hana cinta kepada harta, cinta that keu Nabi. Contoh lagée Khadijah. Khadijah nyan sidroe saudagar nyang paleng kaya. Seupeurlhée keukayaan nanggroe Meukah milék Siti Khadijah. Harta Siti Khadijah jithée di luwa dan di dalam nanggroe. Teutapi dumnan keukayaan Khadijah hana mubacut pih kureueng keucintaan neuh keupada Nabi dan agama Nabi. Brat that cinta neuh keu Nabi. Pada uroe pesta peresmian Nabi deungon Siti Khadijah, pada uroe nyan Khadijah ka neupersiapkan 200 droe peumuda untuk preh Nabi bak pintoe geureubang istana Khadijah. Bak jaroe peumuda nyan ka na pingan saboh sapo sama deungon 200 boh pingan. Dalam pingan nyan peunoh intan berlian, ubé-bé aneuk jagong. Peue tujuan? Rupanya keutika troh Nabi sibagai linto barô, nyan ngon intan berlian nyan neusipreuk ateueh Nabi keu geulantoe breueh padi. Meuhambo intan berlian nyan di hadapan istana, neuyue piléh bak fakir miskin untuk dimiliki. Nyan dum cinta Khadijah keupada na, droeneuh cukak na cinta keu lakoe neuh. Cinta, watée resmi beureujeih ngon peue neupeubreueh padé? Ha? Ngon peue? Ngon lhok? Beukaya that ngon breueh padé. Tapi hanya Khadijah lah. 200 boh pingan intan berlian, nyan ngon nyan neusipreuk ateueh Nabi. Makanya ketika Khadijah ka dhaif, ka leumah, neukheun, "Ya Rasulullah, lôn ka lapée. Han sanggob lôn bantu deungon teunaga dan deungon harta, karena harta pih ka abéh. Maka oleh karenanya demi cinta lôn keu Rasulullah, cinta lôn keupada agama Allah, ho mantong neujak neumé lah lôn sajan. Andai kata dalam perjalanan droeneuh teumé saboh krueng nyang bak krueng nyan hana tutu, pergunakanlah tubuhku sebagai tutunya. Andai kata lôn ka maté ka meuploh thon, nyoe droeneuh mantong peureulée keu lôn, galilah kuburku, neucok tuleueng-tuleueng lôn, neupakék pat nyang neupakék untuk perjuangan agama droeneuh, ya Rasulullah." Nyan dum cinta that-that Khadijah keupada na. Na saban Khadijah lagoe nyan? Na saban Khadijah lagoe nyan? Cinta keu agama? Na. Hana tanding Khadijah binti Khuwailid. Kemudian lom, dilikot nibak nyan, rahmat sejahtera mudah-mudahan senantiasa mengalir kepada mereka para sahabat yang telah sehadap dan sederap dalam memperjuangkan agama Allah yang mulia. Mereka para sahabat laksana bunga-bunga rampai syurga. Mereka para sahabat nyang ka rela neupiléh peunderitaan, neubloe keususahan hanya untuk Allah dan Rasul-Nya. Dilikot nibak nyan, rahmat meuiring sejahtera pula Mudah-mudahan senantiasa mengalir kepada para ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin nyang ka leubeh awai neupeulikot donya neupeunam akhirat. Lah ulama nyan labang donya, labang agama, lampu agama, perisai agama. Seandainya hana lé para ulama, udeb geutanyoe kal bahaim lagée udeb binatang, nauzubillah min dzalik. Deungon beureukat na ulama mantong, tanyoe mantong lagée nyoe udeb nyoe. Ka meunan ka ipicét di kasa. Nanggroe Aceh ithèe sebagai asrama Mekah deungon sebab para ulama. Hai Pulo Rubiah Sabang hebat. Bina di Nusantara istilah jih nyang peureulée jak u Tanoh Suci keunan lé piôh. Neupeubleuet mata lé ulama-ulama, neupeurunoe cara jak haji, maka Aceh nyoe digelar sebagai asrama, nèk geutanyoe jameun ka neuukét Aceh asrama Mekah. Rayeuk aneuk geutanyoe inoe ka diukét Aceh asrama sabu-sabu. Nyan peugah. Nyan peugah. Meugah sabe ka di Aceh. Ureueng jih teudeungoe aneuk artis, aneuk pejabat, aneuk menteri, aneuk konglomerat. Jinoe aneuk ureueng gampông biasa ka keunong gata nyan. Memang ureueng kafé ka ipike, ka lheueh musyawarah awaknyan, ka lheueh peukheun dibeureumbuk. Ka lheueh mupakat, ka lheueh teumike. Islam, terutama di Aceh. Hana sé ka prang ngon seunjata, beuh, tado keuh ureueng Aceh. Tikhan tinggai, meunyoe mantong, mantong item muprang. Jinoe hase, hase, hana peugah meulumpoe kaya prang Aceh deungon seunjata, han hase. Kiban cara? Prang Aceh ngon péng. Lagée jameun, timbak ngon rupiah lam peureulée tring benteng pertahanan. Hase teuma Belanda. Jinoe nyoe peureulée ka prang Aceh bék lé ngon nyan, cara barô ngon peue? Ngon chip. Chip nyan ngon péng, judi. Nyan mutlak chip nyan judi. Judi modern, online. Nyan keuh nyan, chip. Inoe aneuk miet sikula, cara beuwajéb beuna HP sapo-sapo, ipeugah lé suasana hana jak meukula. Meurunoe bak HP, nyan beutôi. Padahai ketika ka na HP, ka na fasilitas untuk peubloe chip. Nyan beutôi. "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana rida terhadap gata lé ureueng Yahudi dan Nasrani, kecuali baru rida jih gata beutateubiet ajakan jih. Nyang keujeuet jinoe kaum mak kaum ayah, meunyoe aneuk neupeujiôh ngon ulama, ka korban aneuk droeneuh, hanjeuet lé keu aneuk. Korban. Dan cit SD kon, SD kon, jok-jok ulama. Droeneuh kiban, droeneuh lagée nyan. Lôn tuan na aneuk tujoh ka. Kita pun lagée-lagée wahi tujoh boh ka aneuk. Nyan tujoh boh baru pura-pura. Rata-rata tamat SD, tamat SD dua keubah budaya. Aman. Inoe-inoe aneuk nyang tuha, 15 thon bak dayah Cetro. Nyoe kon bong tapi dakwah. Nyang sang lôn yue droe lôn dalam buku. Aneuk keudua, kureueng hobi beuh, tapi 7 thon. Aneuk keulhèe, ka itamong 15 thon. Nyoe malam nyoe dakwah pat u Geumpang lewat Tangsi. Seubeue Cetro. Nyan nyang keulhèe. Aneuk nyang keupeuet, inong. Aneuk nyang keulimong, inong. Aneuk nyang keunam, baroesa tamat SD ka lheueh jok Cetro ka glah dua. Aneuk nyang keutujoh, mantong leumiek u geulinyueng, hana jok ilèe teukot rhot idéh. Hana tajok aneuk bak dayah. Hak duya, beuh, singoh meu-ie mata, beuh, meu-ie mata. Brat, beuh, karena pakon leubeh gèt uroe nyoe daripada singoh. Singoh brat lom, lusa brat lom, bahaya lom. Jok aneuk bak dayah. Nyoe na sayang keu aneuk. Nyoe memang aneuk beuh-beuh aneuk, ha, beuh aju. Tapi tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Aneuk nyang pertama payah tabeutôi akidah jih lé. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Neumumat beukong beuteugang lagèe teupula. Bèk na tawar-meunawar hareuga maté Ahlussunnah wal Jamaah. Itu ka tamong Wahabi, ka Syiah, ujong-ujong ka PKI bak ujong. Ka Islam nyoe, ka Islam jih, hantom tadeungoe pih jatuh deungon. Hati-hati kaum mak. Meunyoe akidah, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Meunyoe nemu tauhid, nemu tauhidlah dengan tauhid Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Al-Maturidi. Nyoe meunyoe tasawuf, tasawuf Imam Al-Ghazali. Meunyoe nemu fikah, fikah Asy-Syafi'i. Meunyoe nemu tarekat, tarekat Naqsyabandi atau tarekat Syattariyah. Nyan insya Allah selamat. Insya Allah selamat. Jadi mudah-mudahan geutanyoe bèk tapeujeuet droe deungon ulama, meunyoe tapeujeuet, jeulaih dugoe. Jak beuet, jak beuet, jak beuet. Meuhan tajak bak kiri dosa. Tarkut ta'allumi kabiratun, meninggalkan beuet dosa besar. Dan pikir dosa ubit. Nyoe droe muslimat na beuet. Ha? Hai mai dong na. Na beuet. Meutuah, masuk syurga. Nyang gohlom na linto, teumeulakèe beuna linto. Nyoe na mayeuek-mayeuek nyang ka meuninggai Abu Cik, lakèe doa beuna jodoh laén lom. Wadun, na beuet. Meutuah asoe syurga. Saboh langkah tabeudôh dari rumoh daya beuet, lam saboh langkah nyan sithon pahala ibadat. Na 1000 langkah, 1000 thon pahala ibadat. 1000 jak, 1000 woe, 2000 langkah, teusimpan 2000 thon ibadat. Na hebat. Na hebat. Hebat that beuet. Soe nyang maté teungoh jak beuet, neupeuwajéb syurga lé Allah, neupeuhareuem neuraka. Soe nyang maté teungoh jak beuet, saban nilai deungon maté syahid. Seudangkan soe ureueng woe beuet ataupun jak beuet geulewat saboh kuburan tanpa baca meuzikir bismillah, gara-gara lewat ureueng beuet, teukeudi manyét lam kubu teungoh neusiksa, neupeupiyôh siksa seulama 40 thon. Neuhoreumat lé malaikat ureueng woe jak.